ing Dolorosa. Ing kusina ning Dolorosa. Ay, ing Dolorosa. 27 o 28? 28 yata eh. Ay, 27. 27. Wow. So, is 18, 19, 20, 21, 22. Aku na makibat karetang kaya. Aku na makibat kareni, eh. Jesus, miligtas king panganib, e tinuknang kekong pamaglayunan, mamintu king takda na ning banua. Amen. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, sasalpantayanan da ka at panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu. Patawaran mu pu ing sabla kung kasalanan at anguan mu na ku kening pangasukul ku king marok at karalumduman. Aslagan mu ku sa king sala ning mal mung grasya, ban da kang asuyuan ampon apurian, manggaman king alang angga. Yanasa. Yanasa. Panalangin king balang aldo. Kasiam a aldo. O maligayang santo, ika apakiabutan mu na ing bie alang angga. Saupan mu na ku man ba kung asakwil ing nanumang makabatabat king pamagkapilit kung akamtan ke ing mipangakung ligaya. Ilisya mu ku karing yuyumang nang silo ning yatu. Kanita, makapangilag ku king milalalung pakamal karing pibandian a lilipas at masisira. Pasalan mu ku kaisipan ba kung akilala king potang e na ipagkalub kaku ning Dios ing labis-labis a pibandian. Manibat sana ngeni, ala na kung aliwang pigagap nune na mu ing tumipun pibandian para king bie alang kapupusan. Amen. Amen. Litanya kang San Jose. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak, ing Talapangabus. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. San Jose, kanuanan a anak nang David. Ipanalangin mu kami. Sulu ding patriarka. Ipanalangin mu kami. Kapiasan nang pusu ning Indu ning Dios. Ipanalangin mu kami. Kalinis-linisan a talaingat ning Nuan a Birhen Maria. Ipanalangin mu kami. Talaingat ning Anak ning Dios. Ipanalangin mu kami. Talapaglualu nang Kristo. Ipanalangin mu kami. Pamuntuk ning banal a pamilya. Ipanalangin mu kami. O San Jose, lubus katapatan. Ipanalangin mu kami. O San Jose, kalinis-linisan. Ipanalangin mu kami. O San Jose, sakdal katuliran. Ipanalangin mu kami. O San Jose, lubus king kapamintuan. Ipanalangin mu kami. Salamin ning sipagan. Ipanalangin mu kami. Malugud karing maluka. Ipanalangin mu kami. Pialimbawanan ding talapagobra. Ipanalangin mu kami. Ibpa ring pibale-bale. Ipanalangin mu kami. Talapaglualu da ring birhen. Ipanalangin mu kami. Sikanan da ring pamilya. Ipanalangin mu kami. Kasngawan da ring mibabayatnan. Ipanalangin mu kami. Kapanayan da ring salunan. Ipanalangin mu kami. Patulunan da ring mayayangu na bie. Ipanalangin mu kami. Pitatakutan da ring demonyo. Ipanalangin mu kami. Talaingat ning Santa Iglesia. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. Ginung Jesus, alang-alang karing dapat nang mayap ning tapat a kapiasan nang pusu ning mal mung Indu, saupan mu kami, ikaming manigapu ding king sablang e mi akamtan king sarili ming kagiwan, kekami sang tanggapan, uli ning keyang pamamilatan. Pamupus a panalangin. Ika katula ku lubus, kairug kung tangalan ngening akakit da kang misna king kalam at grasya, nuan ka karing sablang anghel ampon santo. O kanuanan ning katawan mung malinis, a mabie altar ning Dios, a parati nang paglihigan ning Dios Anak, a menatbus king meto ketawan. Nuan la ring mata mung minunan diling menakit king malambat da nang panenayan ding tau. Nuan la ring labi mung minuma king lupa, nitang e ra kararagling alapitan ding anghel. Nuan la ring balugbug mung maralas mekaramdam king malasiwala nang Jesus, ketang makayamang amanung, Tatang, nuan ya yang dila mung maralas mekisabi kang Jesus. Amen. San Jose. Mumuna nang aldong nobenang parangal king Birhen Dolorosa. Ganakan mu, O Birhen Maria, malungkut dili karing magsalbat a anak nang Eva king sablang panaun. Kapilan man e pa meramdam ing ati mu mang menigapu at menyawad king kekang saup, a e migkamit king lunus mu't pamagmasabal. Mipasiknangan lub king tiwala a yatad na niti, lalapit ku keka, O Reyna ding Martir at Birhen a Indu. Anting metung a sisising palpikasala, tatangis at daralung king saup mu. E me paimburisan, O Indu ning mipakung Kristo, ing manyambitan kung siwala, nune pakiramdaman mu't saupan manalangin para king kanakung kayadwanan. Ilimbag mu la magsalbat a Indu, king sisisi kung pusu, ring pitu mung lungkut at ding limang darayang sugat ning pakamalan mung anak. Ban abasa mu karin ing kapanisian a tune lugud. Apibata ku sana, alang angga kang Jesus, ding sugat a pasari da ring miyayaliwang kapagsubukan at kasakitan a daratang king kakung bie. Panandaman ku naman sana ing kaplas ning sugatan mung pusu, ding lungkut mu, king kanakung kapanisian. Balang painggulut ku king kekang anak, king balang pamikasalang kakung daraptan, at ing e ku pamipaulaga, king pangapaku na king krus pauli ku. Amen. Litanya ring pitung lungkut ning Nuan a Birhen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Indung Virgen Dolorosa. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, e menakit silid king bale pipaglayunan. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a mepilit magsantung king karinan da ring animal. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a mibili king pangane mu king metung a lalabangan. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a e mekaramdam king ing anak mu, mituburan ya anting metung a tanda, a libakan da ring dakal a tau. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a mekaramdam king ing sarili mung pusu, sugatan ne ning metung a sundang. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a tiniplad Egipto kambe nang Jose at ning anak mu. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a migsalbat king pangapate da ring bingut a lalaki. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a kilub da ring atlung aldo, penintun meng mitmung lugma king templo, inyang labi yang aduang banua. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a mekapansin king alang patanat dang sama ring Judio laban keya. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a king aldo ning tauling apunan, mipagpamun ko ning anak mu, a painturu na Jerusalem, papunta king keyang kamatayan. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a mekabalitang pigtaksilan neng Judas at dela reng anting bihag. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a menakit keyang inarap de kang Pilato, anting metung a kriminal ding pamuntuk saserdote. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a mekabalung penasakit deng alang pakundangan ding Judio at ding sundalu ing anak mu. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a mekaramdam king pangasakwil ning anak mu para kang Barabas. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a mekatangal king pangabarug na't pangakoronang suksuk. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a mekaramdam king atul a miyagkas laban keya. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a mintang sinalubung king anak mung mamusan krus. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a menakit kareng nuan nang bitis at gamat a tigpusan ding mangasya sa paku. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a tinanggap karing tauli nang amanung Jesus a makabayube king krus. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a tinalakad king kabitisan ning krus, anting saksi king pamaylasa at kasakitan ning anak mu. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a tinanggap king kandungan mu king bangke nang anak mung mikuldas king krus. Ipanalangin mu kami. Indung Virgen Dolorosa, a kaybat nang mikutkut ning katawan nang Jesus, minuli kang mitmung lungkut at pagsalbat. Ipanalangin mu kami. Ikeng palpikasala. Manigapu ke keka, pakiramdaman mu kami. Ban ipagkalub mung kapamilatan ning kekang saup, makapanatili ke king tune kasalpantayanan, kapanaligan at lugud. Manigapu ke keka, pakiramdaman mu kami. Ban ipagkalub mung abutan para kekami ing ganap a lungkut at pamanisi karing kekeng kasalanan. Manigapu ke keka, pakiramdaman mu kami. Ban ipagkalub mung iyatad ing pamamatula at saup karing mamaus keka. Manigapu ke keka, pakiramdaman mu kami. Ban ipagkalub mu ing kekang saup king oras ning kamatayan mi. Manigapu ke keka, pakiramdaman mu kami. Ban ipagkalub mung apakiabutan mi ing masampat a kamatayan. Manigapu ke keka, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ikabus mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakapakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Panalangin mu kami, O Santa Mariang Indu ning Dios. Ba ming apanginturiran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Anak mu. O Ginu ming Jesucristo, ing kasantu-santusan a Virgen Maria, a kekang indu at indu mi mu naman, metarak ya pusu king lungkut at sakit. Manigapu kami ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ban mamilatan ya para kekaming maglakbe pa keting karinan ning lua, papunta king karinan ning tula. Ipagkalub mu sana iting kayadwanan, ikang talapangabus mi, a mabibie at mag-ari kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Dolorosa, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting Miyerkules ning kapat nang Domingo ning Kuaresma, kasyam nang aldong nobenang parangal kang San Jose, mumuna nang aldong nobenang parangal king Birhen de Dolorosa. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan i Among Mark Alan P. Gahupo. Talakad tamu. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak, miyubug na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, ba ta maging karapat-dapat magpasusi karing banal a misteryo. Iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian, aminan ku. King Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. O Ginu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ablasanan mu ing kayapan at patawaran mi ing sisising makasalanan. Ngening kaklis ke arapan mu, kukumpisal ing pamakisalang depat, mipagkalub mu sa kekami ing kekang kapatawaran. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu kareng taung pinili na, potang ing panaun datang na bang iligtas da kayu, pakitanan da kayung ganaka at kakung pakibatan ing pamanyawad yung kasaupan. Banten da kayu at ingatan, at king kapamilatan yu gawa kung kasunduan kareng sablang bansa. Paintulut kung manuknangan kayung pasibayu king kekong bansa a mesalanta. Sabian ku kareng makasukul, mako na kayu, malaya na kayu. At sabian ku karetang atyu king karalumduman, lumual na kayu keni king masala. Mangari la kareng tupang manyibsiban kareng bunduk-bundukan, e na dumanup o kumau kapilanman. E na la ananu balang ning pali ning aldo at ning disyerto, uling ing karelang manimuna ya itang malugud karela. Tayran na la king danum da reng batis. Gawa kung malualas a dalan kareng bunduk, at isadya kung dalan a dalanan ding taung kakung pinili. Ding taung kakung pinili, datang lang ibat king marayu, manibat la king norte, at king albugan, at ibat king aswan. Magkanta kayu, ikong banua. Yatu, gulisak ka king tula. Paburen lang magkantang masikan ding bunduk. Pamatulan na la ning Ginu ding taung pinili na. Malunus ya king karelang kasakitan. Dapot sinabi da reng memalen ning Jerusalem, pepaburen na katamu ning Ginu? Kelingwanan na katamu? Inya ing Ginu makibat ya, malyari ne kayang kalingwan ning ima ing anak na, at e ne luguran ing anak a beit na? Kalingwan ne man ning metung a ima ing anak na, aku, e ra kayu kalingwan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu kareng sabla, ing lunus na atyu king sablang dapat na. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Tapat ya ing Ginu kareng sabla nang pangaku, at maganaka kareng sablang dapat na. Sasaupan na lang magugulu, at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na at maganaka kareng sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu kareng sablang mamaus, kareng sablang king katutuan mamaus. Ing Ginu maganaka ya at mapamakalulu. Ligaya't kapurian keka, Kristo. Jesus a Ginu mi, ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Pagdulapan yu ing mayap at iwasan ing marok, ban keta magluid ing bie yu at ing Ginu manatili ya kekayu. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migsalita i Jesus karing Judio, ngana, Alang tuknang ing pamagubra nang Ibpa ku, at aku man kailangan kung magubra. Inya lalu ring pekapilitan patin ding Judio, uling e mu ing libagan na ing aldo ning Sabat, nune ausan ne pang Ibpa na ing Dios. Nanu pa ta mekapante ya king Dios? Nganang Jesus karela, Ing katutuan sasabian ku kekayu, ala yang arapat ing Anak king sarili nang kaburian, nune daraptan na mu itang akakit nang daraptan ning Ibpa. Nanu man ing daraptan ning Ibpa, ya naman ing daraptan na ning Anak. Uling kaluguran na ning Ibpa ing Anak, at papakit na king Anak ing sablang daraptan na. At pakitanan ne pang dapat a maygit kareti, ban mangapamulala kayu. Nung makananung pasubian na lang mie ning Ibpa ring mete, makanyan mu naman biayan na la ning Anak ding buri nang biayan. E ne atulan ning Ibpa ing ninuman. Binie na king Anak ing kabilugan a upaya ning pamanatul, ban ding sabla gumalang la king Anak, antimo ing pamangalang da king Ibpa. Itang e gagalang king Anak, e gagalang king Ibpa a mitupud keya. Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing makiramdam king amanu ku at maniwala king mitubud kanaku, atin yang bie alang angga. E ya mayatul, nune ibat king kamatayan, linipat na king bie. Ing katutuan sasabian ku kekayu, daratang na ing panaun at miras na, nung kapilan dadamdaman da ring mete ing siwalan ning Anak ning Dios, at detang makaramdam mie la. Atin yang upayang munie bie ing Ibpa, at dininan ning upayang munie bie ing Anak. Dininan ning upayang matul ding ing Anak ning Tau. E yu pagmulalan iti, uling daratang ning oras ning kapilan ding sablang atyu karing kutkutan, damdaman da ing siwalan na at lumual la. Subli lang mie detang dinapat mayap at mie lang alang angga. Subli la naman mie detang dinapat e mayap, dapot miparusan la. Ala kung arapat king sarili kung kayupayan. Mamatul ku agpang king sasabian ning Ibpa kanaku. Inya mitulid ing atul ku. Uling e ku pagnasan daptan ing sarili kung kaburian, nune ing kaburian nitang mitubud kanaku. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po sa inyong lahat. Good morning po. Mga kapatid, sa ating ebanghelyo, ipinapakita sa atin ang isang mahalagang katotohanan, na ang mga gawa ni Jesus, ang kanyang mga pagpapagaling, pagpapalayas sa demonyo, ang pagtulong sa mga nangangailangan, sa pagpapakain ng maraming tao, ay hindi niya ito ginagawa ng hiwalay sa Ama, o hindi siya gumagawa ng para sa sarili niya lamang. Ang lahat ng kanyang ginagawa ay bunga ng kanyang pakikipag-ugnayan at pakikiisa sa Diyos. Kaya po sabi niya sa Ebanghelyo, "Ang aking Ama ay patuloy na gumagawa at ako rin ay gumagawa." Ngunit sa kabila ng kabutihang ito, may mga taong nagalit sa kanya. Gusto siyang patayin dahil hindi nila matanggap ang otoridad ng pag-angking na siya ay kaisa ng Diyos. Para sa kanila, ito ay kalapastanganan. Dahil dito, hindi lamang siya hinusgahan, siya ay inusig, tinuligsa, at hinagad pang patayin. Hindi ba't ganito rin ang nangyayari sa ating buhay, mga kapatid? Kapag tayo ay gumagawa ng mabuti, hindi laging papuri ang ating matatanggap. Minsan, tayo ay pinagdududahan. Minsan, chinitsismis pa tayo. Minsan, hinuhusgahan pa tayo. O di kaya, pinipintasan, kahit na mabuti ang ating ginagawa. May magsasabi na tayo ay pakitang tao lamang, o di kaya plastik sa ating ginagawa. May mga pagkakataon din na kahit tama ang ating intensyon, mali ang tingin ng iba sa atin. At kung minsan, tayo mismo ang nagiging mapanghusga sa kabutihan ng ibang tao. Kaya, mga kapatid, ang paanyaya sa atin ngayon ng Ebanghelyo ay malinaw. Manatili tayo sa paggawa ng mabuti. Hindi para sa papuri ng tao, kundi para sa Diyos. Tulad ni Jesus, na hindi pinanghinaan ng loob sa kabila ng pag-uusig sa kanya, tayo rin ay tinatawag na magpatuloy. Ang kabutihan ay hindi nasusukat sa pagtanggap ng iba, hindi dahil pinuri tayo, kundi sa katapatan natin sa Diyos. Yung gagawa tayo ng isang mabuting bagay dahil mapapansin tayo, parang mali po yata iyon. Kundi ang isang bagay na dapat nating ginagawa ay dapat, kung minsan o lagi, para sa Diyos. Maging tapat tayo sa paggawa ng kabutihan sa Diyos. Kaya, mga kapatid, kung ating ginagawa ay nakaugat sa pagmamahal sa Diyos, hindi tayo dapat matakot sa opinyon ng iba o kahit anuman ang sabihin ng iba, kundi malinis ang ating intensyon sa paggawa ng kabutihang ito. Ang mahalaga ay alam natin sa ating puso na tayo ay gumagawa ayon sa kalooban ng Ama. Kaya sa kabila ng panghuhusga, ng judgment, ng pagiging judgmental ng ibang tao, sa kabila ng pagdududa, sa kabila ng hirap, huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Huwag tayong panghinaan ng loob, sapagkat ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay nakakakita ng lahat. Hindi lang naman sila nakakita ng ating ginagawa. Ang Diyos ang nakakakita ng totoo. At siya ang tunay na huhusga sa ating lahat, dahil siya ay may katarungan at pagmamahal. Amen. Talakad ta pu. Kakaluguran, manalangin tang taimtim king Ibpa tang atsu banua, para king sabla tang pamangailangan at ing pamangailangan ning mabilug a yatu. Nga tamung manalangin. Ginu, pisanmitungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Ginu, pisanmitungan king kasalpantayanan kang Kristo. Para king Santa Iglesia Katolika, para karing sablang denominasyun Kristiano, at para karing sablang magdulap king Dios, kambe ning tapat a pusu, samban de sana ing Dios, king espiritu at king katutuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Para karing magobra king disyerto, niting bie kasalukuyan, para karing matutuksung tuknang king dalan, kapilan man sana e la susuku, pauli ning keyalan pag-asa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan kami kasalpantayanan kang Kristo. Para karing misalbag a pamilya at mesirang pibale-bale, para karing anak a magkulang king lugud ding karelang pengari, ing karelang kau king lugud, manakit sanang kakasngawan king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Para king kekatang komunidad a tinipun nang miyabe-yabe ning lugud, ing grasya nang mabie danum ning Dios, maging panibatan ne sana sibul ning papunta king alang anggang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pisanmetungan mu kami kasalpantayanan kang Kristo. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ain ku, O Dios ko, kekang tanggapan, ain ku, O Dios ko, kekang katulan. Ing pusung sisisit magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapurian ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ing upaya niting sakripisyu, wasan nu sana ring kekaming kasalanan, ibayu nu ring bie mi at iyatad na kami king kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King pamagmasusi mi kaniting Kuaresma, kamalian mi katutulid mu it at kaisipan mi, iyatas mu keka. Sasaupan mu kaming sumulung king kabanalan, at yampang mi kekami ing kalam ning bie alang angga. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, uli neta kambe ring sablang kuru ring anghel karin banua, daralit me ing kekang ligaya, layun makiabe la tuknang bibie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, Hosana king kakatasan. daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagpalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyaring katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing keyang disipulu, ngana: Tagapan ye iti ku ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tagapan ye iti e ku ngan, minum ku kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para king sablang tau, ban keta mapatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mibie nang Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Dayun ming pasalamatan keka ing pepalyaran mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu mu king e kami sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ning metung ning Espiritu Santo. Ganakan mu, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap king lugud kambe nang Leo a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakan mu la man ing kapatad ming pepainawa at manayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakalulu mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at sablang santo, a tinapat king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ne kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang ing kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad ring miyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Pusu mi megawala, para keka, O Ginu, balisa la, wa balisa la, ika mu ing karatunan da. Ginu, kenu ke pamunta, ngeni atyu la, wa atyu la keka, ding amanu ning kaligtasan, ding amanu ning bie at lugud. Pusu mi megawala, para keka, O Ginu, balisa la, wa balisa la, ika mu ing Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man e mi la sana gamitan king mali ring magligtas mung grasya, nune parati mi lang lawan anting panibatan ning bie at kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili kekayu. Keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na kayu king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios.